Inoe ramé ka ureueng jak bak kubu Nabi, ramé ka, mak? Alhamdulillah ramé, eh. Nyang com-com batèe ramé ka? Batèe rubah honda. Kuku batèe nyan. Batèe bak pintoe Ka'bah ramé ka ureueng com? Gohlom. Ha, keubah aju hareuta, bah, keubah aju. Ha, tamah lom ju rumoh peuet tingkat teuk. Eh, yub. Nyang ya teuk tan ék, tan ék. Meunyoe lakoe jak u laôt, jak u laôt kah, kadang lakoe jak keudeh-keudeh u luwa kota, nyang kheun bak lakoe, "Ôn jak, lôn kujak u Langsa. Na intat lôn bak mak." Haka éh ju rumoh, haka éh ku. Ah, malah rupo-rupo su ya teuk. Nyan rumoh beda ya. Cuma jak peugöt rumoh keuheuet mantong. Tapeugöt ju rumoh saboh kama mantong ka jeuet. Meutamah aneuk, tamah biôh likot bacut teuk. Meutamah sinyak lom, tarek lom bacut teuk. Wah, peugöt-peugöt lagak-lagak that nyan. Duek tan. Nyang beureuséh lagèe ureueng bloe alat rumoh nyang piréng, glah, suson lam mari, pajoh bu lam piréng hantom. Ngi, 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 ngi. Eh, kira weh. Nyan lam mari meugaki-gaki lé glah. Piréng lagak-lagak. Teuh pajoh bu ka minyeuk-minyeuk lé. Oh, ya Allah. Bèk peugah hana, rumoh dum ata. Kajik bangai na kada-kada lé ngon dang nyai dua. Nyang bajèe lam mari meususon-suson. Nyang na pajoh bu meuseureubat tan. Bajèe lam mari 300, 700, 800. Lakoe lé pajoh bu ngon tutup pintoe sampoe babah. Nyang keujeuet tutup pintoe itam siblah. Lakoe eu keunoe eu keudeh hana ureueng icok sampoe babah. Hana jeuet keu buet akai. Gorden, dari keudeh gorden. Teulukom jak seumayang, ata iboh lam pado jameun. Ata tageurutok, jamok deungon ipo maté. Bèe teulukom, subhana malikil kudus. Allahu Akbar. Mudah-mudahan mak-mak hana akai, apa? Insya Allah hana. Nikmati keudeh hareuta bèk keubah-keubah, peubloe beurangkat umrah. Jak com batèe aswad. Cuma meunyoe cara com batèe meunurot tajak, meunyoe tawaf pakai unta mungkin teuk cukéh ngon tungkat. Meunyoe tawaf deungon gaki mungkin teumé com deungon babah. Meunyoe kadang jiôh deungon Ka'bah, isyarah com deungon jaroe. Beuet jaroe ateueh batèe, bismillahi, Allahu Akbar, com batèe. Tacom jaroe seakan-akan ka tacom batèe aswad. Meunyoe untuk kutak-tak bak com jeuet, meunyoe mungkin alhamdulillah. Lulung ka geuculok-culok julée geucom juga bukét batèe rupanya ruang gob. Nyang geukheun bangon pucuk masen, pane masen batèe. Meunyoe memang kadang beudesak jih tatawasul, "Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad, deungon beureukat beubakti keudua ureueng syik lôn, deungon beureukat amal saleh lôn, neubi ya Allah beumeurumpok lôn com batèe nyoe ya Allah." Insya Allah mudah jalan. Nyoe kon jingok-jingok ha mungken tacom. Nyoe ka trok keudeh jak. Ilôn nyang seudeh kusipeue sagai. Pat deungon seudeh. Na ureueng jak umrah han geujak bak kubu Nabi. Treun dari hotel, tamong lam Masjid Nabawi, teubiet lheueh seumayang woe hotel. Teubiet seumayang woe hotel, teubiet seumayang woe hotel. Han geujak bak kubu Nabi. Pakon? Karena gobnyan muphom han jeuet jak bak kubu bid'ah. Oh ku ya Allah. Di Aceh tajak, ho Madinah. Kubu Nabi ikot, han jak sabab memahami jak bak kubu bid'ah. Woe deh bak waterboom. Tapi jak waterboom hana sapeugah bid'ah. Odong-odong hana sapeugah bid'ah. Asai ka tajak bak kubu, bid'ah, dhalalah, neraka. Tanyoe kon ahli hadis, Teungku. Tanyoe ahli hadah. Hadah rayeuk, hadah ubeut. Quran, jok bak ulama. Hadis, jok bak ulama. Tanyoe hana paham, Teungku. Geupeugah, "Lôn hana lôn patéh Quran ngon, lôn hana lôn patéh ulama. Lôn nyang lôn patéh Quran ngon hadis tok, cuma dua." Meunyoe mantong bahasa nyan lam gampông, nyan neucok ureuëng nyan ma, ayah, neujaga beugét that. Beugét that neujaga. Peue jeuet Teungku? Nyan ureuëng udeb lé sahabat. Berarti trép umu sampai Tuhan udeb. Ureuëng meunyoe babah, lôn hana lôn cok huköm seulaén dari Quran ngon hadis, nyang laén hana lôn cok. Bahasa beutôi, masa udeb salah. Bahasa beutôi, masa udeb salah. Nyang mat Quran ngon hadis, ureuëng udeb lheueh sahabat. Tanyoe inoe abad padum ka udeb? Meutatudoh abad daleh. Tanak cok langsong dari Quran, tanak cok langsong dari hadis. Mumang. Meutaturi dan toh kiban hadis, toh kiban ayat. Meutaboh makna Quran mantong, atai boh lé sampéng lé kan depak. Nyang meunyoe sempat itu batanya, nyan hana peuboh makna lé. Tanyoe kan malem carông. Tiep-tiep ôn labu ka teuntèe gulèe. Tiep-tiep gulèe gohlom teuntèe ôn labu. Tiep-tiep malem ka teuntèe carông. Tiep-tiep carông gohlom teuntèe malem. Tiep-tiep muloh ka teuntèe eungkôt. Tiep-tiep eungkôt gohlom teuntèe muloh. Nangkok meuneng, nangkok ciriek, nangkok rambeueng. Tiep-tiep malem ka teuntèe carông, tiep-tiep carông gohlom teuntèe malem. Ureueng carông ramé, ureueng malem dit. Neuwoe bak Allah Abu Teumim lam Bladeh, soe na geulantoe? Neuwoe bak Allah Abu Paloh Gadeng, soe na geulantoe? Neuwoe bak Allah Abuya Muda Wali, soe na geulantoe? Nyang sama ngon nyan? Tidak. Neuwoe bak Allah Abu Lhok Nibong, soe na geulantoe? Tidak. Meu'ah, meu'ah, siribèe meu'ah. Malam nyoe meuninggai Pak Camat, teungoh peugaphan ka na geulantoe. Meu'ah, siribèe meu'ah. Tapi ureueng malem tidak mudah tagantoe. Karena ilmu itu cahaya, tidak mudah, tidak. Kon lagèe tanyoe palek-palek, palek malem, tidak. Payah mondok ilèe puluhan tahun baru memahami Al-Quran dan hadis. Maka ulamalah yang memahami, tanyoe tidak. Lôn malam nyoe tidak memahami, cuma lôn geuajarkan lé gurèe melalui Quran dan hadis, ijma dan kias, baru ulôn paham. Lôn tidak berani untuk cok hadis, tidak. Tidak berani lôn cok ayat, tidak. Tapi lôn butuh ulama. Bèk ilèe Teungku tanak boh makna Quran ngon makna hadis. Sang meuhaba ayah i rumoh hai taboh makna. Gam. Na lôn yah. Na kajak sikula uroe nyoe? Na yah. Nyang kawoe sikula ndek kan? Nyoe yah. Kajak keudeh likot moh kana lampôh inan na bacut rayeuk yah. Nyoe yah. Kasah parang beutajam kan, nyang ubena kayèe lam lampôh kakoh mandum ah. Nyang hana boh kakoh mandum. Kakubah nyang na boh. Teuk yah. Iwoe sikula aneuk agam, ya sah parang paih tajam. Lheueh pajoh bu, seumayang, ijak u lampôh. Ijum jak aju. Ubena kayèe hana boh ikoh mandum. Bak drien hana boh ikoh. Bak rambot hana boh ikoh. Bak langsat hana boh, abéh ikoh. Nyang na ikubah bak sagoe lampôh, bak jôk. Sabab nyan le boh. Geuwoe yah keudeh, geutamong lam lampôh, angka. Peue keupeue kakoh mandum kayèe, Allahu Akbar, bak drien ka kakoh, bak rambot ka kakoh, bak langsat ka kakoh, keupeue kakoh mandum, ya Allah, aneuk nyoe. Meupèp-pèp yah tadungoe. Geutanyong, keupeue kakoh mandum nyang hana-hana boh? Kuyue kubah nyang hana-hana boh, kuyue koh nyang hana-hana boh, nyang na boh kuyue kubah. Cit tamong lam lampôh, nyang kukoh putra, bak drien na boh, meusaboh tamboh. Bak rambot hana boh, bak langsat hana boh. Ipak bak sagoe lampôh le boh bak jôk. Geuseuôt yah, ka pike kah lôn bui. Lôn keumeutanyong, peue salah yah, peue salah aneuk? Cuma maksud ayah, aneuk han ék pahami. Seandai jih aneuk na pikiran meunyoe han ék dibaca su ayah, di Didekati ureuëng nyang paham. Abu Syik. Oh, ayah geuyue ceumeucah bak lôn lam lampôh, geupeugah geuyue koh kayèe-kayèe hana boh. Aku! Nyan bèk kakoh-koh bak drien nyan. Nyan bak drien, bak rambot, bak langsat, walaupun hana boh bèk kakoh. Nyang keuh nyang hana-hana boh geuyue koh, nyang hana boh geuyue keubah. Nyang keuh maksud nyang babah keumiki bak teumeureueh, nyang babah kapah nyan cang aju, babah ôn sikoh koh-koh aju. Nyang bèk kakoh bak drien. Nyan barô muphom. Seubeutôi jih aneuk beukuat teumanyong. Quran ngon hadis meunyoe hana muphom jak bak ulama. Assalamualaikum Abu, waalaikumsalam. Kiban memahami hadis nyoe? Oh nyan meunoe, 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 meunoe nyoe. Nyoe kon. Woe jak u keudè bloe buku trok kama baca. Jeulaih meutuléh. Nyan meunyoe tabaca keudroe nyang salah padé, meutuléh daripada meubaca dara padé. Meutuléh kumbang baca kambing. Bèk ilèe jiôh lôn peugah, meunyoe hadis hana tatanyong bak ulama, contoh. Geuyue bèk na pleuh-pleuh keudroe na hadis, bèk na pleuh-pleuh keudroe na ayat. Jak bak ulama tanyong, tanyong, tanyong bak ulama. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tanya olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Jak teumanyong. Nyoe lôn baca hadis saboh, Siti Mak buka mak, ayah. Neukheun lé Nabi, apabila dijilat oleh anjing akan bejana salah satu kamu, maka basuh olehmu tujuh kali. Satu kali biturab dengan tanah, enam kali dengan air suci menyucikan. Lôn ulang lom. Bèk dijilat. Basa Aceh ju. Apabila dilieh oleh asèe akan pingan bu kamu. Meunan ju jak teupat-teupat ju deh. Basuh olehmu tujuh kali, satu kali dengan tanah, enam kali dengan air suci menyucikan. Meunyoe ilieh pingan lé asèe, adakala plôk, adakala silop, adakala peue mantong ilieh, geuyurah lé Nabi tujoh goe. Sigoe geuyurah ngon ie leuhop, nam goe ngon ie suci menyucikan. Titik. Geupeugah lé Nabi meunyoe dilieh, dijilat. Lôn keumeung tanyong. Lam hadis nyoe ilieh. Bak neujak-jak ateueh ateueng blang, ateueh jalan gampông, pat nyang neujak neumubloh ék asèe. Na payah rhah aki tujoh goe? Ha? Jaweueb ju gét jeuet nyoe. Oh, ladôm peugah na, ladôm peugah na ju. Adakala mubloh ié asèe. Na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong darah asèe. Na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong reuôh asèe. Na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong ié, keunong ék asèe, keunong darah, keunong reuôh, payah rhah tujoh goe. Lam hadis na geupeugah ék. Nyang geupeugah lam hadis peugah meunoe, apabila dijilat geuyurah tujoh goe, berarti mubloh ék asèe na payah rhah tujoh goe? Ah. Nyang peusalah lôn, peusalah mandum. Makanya memahami hadis kan tingkat tanyoe. Tanyoe cuma bisa baca. Ulama geuilat. Apa cara geuilat? Binatang nyang mangat bèe babah asèe. Han patéh woe nyak com nyak ikab. Pakon asèe mangat bèe babah? Karena asèe ho lé jak hah bah. Babah hah. Jadi udara meutuka-tuka. Maka jih mangat bèe babah. Aci tôb babah dari beungoh sampai seupôt. Aci neuhah sigoe peue bèe. Nyang keujeuet buleuen puasa ureueng watèe geuhah seupôt, unoe teungoh ipo maté. Makanya pun oleh Allah, bau mulut orang puasa Allah ganti dengan bau kasturi, karena dari beungoh tatôb sampai seupôt baru tapeuhah. Peue jih hana peugah, karena hanjeuet tamupat. Seungab beurot, éh groe lé deungon. Beudôh seumayang, lé seumayang éh lom. Beudôh seumayang, éh lé lom. Babah teutôp sabé. Watèe tahah sigoe-goe, bèe, ya Allah. Makanya meunyoe babah asèe hôi lajak ihah. Maka geukheun lé Nabi, meunyoe dijilat geuyue rhah tujoh goe pakon, dum babah nyang mangat bèe geuyue rhah tujoh goe, leubeh-leubeh punggong nyang khép bèe, nyan ho geujilat. Lagèe geupeugah lé Allah lam Quran, "Wala taqul lahuma uffin." Bèk kheun keu ma keu ayah kata-kata. Hana geutuléh poh, trom, sipak, glueng, hana geutuléh. Maka ureueng nyan meuseuti bloe honda mak, bloe honda teupah, hana péng pam tampa. Keupeue nampa lôn? Hana geutuléh tampa, geutuléh. Ciwok tampa, neu, iuai tanoh buhan. Ci glueng ma sigoe, neu, meukeumah aki bak tanoh buhan citeh sigoe. Mayang-mayang, bèk enteuk. Keupeue ka glueng lôn, hana tuléh glueng. Nyang na tuléh. Geuilat lé ulama. Geukheun teuk nyan ilat, ilat aulawi. Jadi, enteuk ulama leubeh paham. Maka tanyoe tak paham hadis, tak paham ayat, seurah bak ulama. Maka neukheun teuk jok keumahiran meunurot mahir, jok cangkôi, bawa jak u blang, jok parang, bawa jak u glé, jok bot, bawa meulaôt, jok nyaréng, bawa mupasi, jok laptop, bawa keureuja kantô, jok kapu, bak aneuk miet, jok polpen, bak ibu guru. Meunurot ureueng, jok Quran ngon hadis, bak ulama. Meunyoe tajok laptop bak ureueng jak u blang, dua uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagèe geutak ateueng. Padahai maén laptop leumbut. Ingat nyang hana lagèe na ai geuteugon. Dua goe teugon ipo tombol watèe. Memang hana mahir. Tajok Quran ngon hadis nyang bak kon ulama, nyang deungoe bisa tanyoe mumang. Kenapa kon? Geuboh makna Quran lagèe galak-galak gobnyan, geuboh makna hadis lagèe heu-heu gobnyan. Maka timbullah geutanyoe peudakwaan lam gampông, kon salah ayat, kon salah hadis. Ureueng peuleueh hadis kadang nyang hana abéh geupahami, nyang mumang ureueng deungoe. Contoh uroe Jumat. Na uroe Jumat nyang watèe khatib baca doa hana bot. Aku meunoe. Nyang laén bot. Amin. Ya hana.